Athengpi hai tanglo. Hai tanglo. Hai tanglo. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule pangkang nama. Hai tanglo. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar hai tanglo. Hai tanglo, hai tanglo. J.I. Kathar hai tanglo. Hai tanglo, hai tanglo. J.I. Kathar pe hai nangma. J.I. Kathar pe hai nangma. Si pe hai nangma. Si pe hai nangma. Free politics. Free politics. Free politics. Oh, sorry po. Sorry lo. Tadi non bangke. Kangni apelek, kangni aje bhale bohi nang kado tame. Kado tame chini lo, ilitum hini putega lo nang. Ilitum amei le cheng bolo nang. Ini, ini si keme dolo te. Ilitum amei ta, pada repeat ilitum. Kejut ponpo, kejut ponpo. Lasi ningding milon pen. Kadokave ta. Kechepaningding pen mei, ati pen, kepajut pon pame, pale tum bori pona. Kalang ma, tok. Ha? Tok, tok. Kalang ma, tok. Oh, kalang, kalang. Amasang ta rupru rai po, don tu. Lasi, mei le ilitum cheng bolo nangne. Tota te ilitum mei cheng bolo nang, methang methang atum, sakit do thi hode chuni lo. Pini All Party Hills Leaders Conference, CM pen APHLC candidate welcome, lapen tame mass joining, laso athak ako Sixth Schedule awareness, laso amei. Pini Nilip Duarbagori lapen tame Deopani. Hi, hello, hi, hello. Nilip pen. Nilip pen. Rat ameipi. Nang, anang ke sir, tame khai longri kamatha jadi meeting nang adu. Kardom sir. Kardom, kardom. Ilitum amei lame chengpon nang. Pini. Lake ilitum atum asong japo MP candidate, alangliphan atum. Candidate. Karne lapen tame kartu ajade laso amei pini piman ponlo. Lasi non, labangso apor ahut, ilitum aphan kevangpi, asong japo alohi sar atum do, lasi alangtum pen ilitum, Ti alohi pachini pon philo na. Lasi Deopani constituency a-secretary akai Anthony Pukrum, ex candidate lo Deopani pen kedamtang kethurdun ahut, ave aphansi non alohi pachini pon aphan apor piponlo. Lapen kali Duarbagori pen ilitum asar akai. O, Duarbagori secretary Robinson Rongpi atum pen cherapsi alohi pachini asai dengponpo. La. Kangkerang pen arlo an abang ke la media atum padoi chot nang. Dei. Nangkachiningrilo. Kadokave aphan. Alai le do na komar ka. La kerang pen arlo an ke media atum padoi chot nang. Pen kerang pen angtan abang ke. Hara. La, nangtum le. Lasi neli alohi pachinine aphrang. Pini arni ilitum ta kachetong ke edet elongri jok nangji, chepejok nangji, lapen ilitum kachepejokji ke ipahaihe, iputangte akaprek asai ke avelo pu pen ajoksi pini ilitum chingrumlo. Lasi neli nanglitum aphan. Hello. Hello, pu alam lo. Hello, hello. Kadokave kachesong kachepahaiji aphan APHLC ahin pen neli kadokave nanglitum aphan kardom nangchepadirlo. Kardom. Lasi neli alohi pachini along dam ikhit po. Kechengsi neli pachini tung ke manpe. Lasi neli alam than. Nangtum nangjong pingtung, nangpachini pingtung. Alangli ke akehai Sar J I Kathar. Lasi kadokave alangli sonthot kethirkluk lapen asahos kedoklong abangphu ke asongja ke ilitum ridam-et setame long athai. Pon apot, lasi neli puthot amen taram thuitu APHLC Central Vice President akehai Sar Rajesh Tisso. Alangli setame rat angno kachipini, chipachiniji aphan, ngelangli aphan apor pilo. Alangli setame phirkluk pen kaiketa ilitum asarlo kachelangdun pen alanglo. Laso apotsi neli pachini tung Central Law Secretary ate ilitum Bokajan LAC along alangli ke amaiphu ta kalang-iklo, akehai Sar mate Tharei Samson Teron. Promotion. Chalo, chalo, chalo. Risomar langke lake. Alangli ta aron angbong an ke kethek pame abanglo. Lasi alanglitum pen mo ilitum lam arjulongpo. Non puthot pachini tung neli akehai Sar Kursing Timung, Central Organizing Secretary. Alangli pachini. lo. Karbi arat thudun! Karbi arat thudun! Pherang ma riho pu yo nangkok. BJP to la pherang ma hedi riho pu yo nangset lo. Laso aphan leader ta ilitum long thai avelo. Lasi neli ako puthot pachini ingtung, akhai sar Longsor Ingchai. Alangli ke Central Office Secretary lo, lasi alangliphan sitame rat angno kachepachiniji aphan, kachepachiniji aphan. Lapen neli pachini ingtung, akhai sar Panong Phangcho. Alangli sitame Central Office Secretary lo. Lapen ilitum along puthot songjap pido thulang. Nimarli ahin pen ilitum theklong nangji, chinidun nangji, kacharlidun nangji kenangsot, alangli sitame kaiketa apor kachipidun ver abang lo. Sangpi Dimi Hansepi. Alangli Dimi Hansepi, kaiketa active member abang pilo. Lasi neli ahin pen ke Central Lasi Central Committee angjai kapachini anke lasi neli kangtonlo lapen puthot neli LAC damdunpikpo. Akehai sir Pranjal Kro, alangli ke LA Secretary lo. Neli alangliphan kehang nangkok atheke lalo. Bokajan LAC along. Bokajan LAC along thu aphan abangke. Alangli ke Central Office Secretary along pasi neli phan pon-ikdetlo. Lapen thu ilitum along dolang. LA along, Bokajan LAC along, Finance, mate, Treasurer, akehai sir Mondor Singh Ingti. Mondor Singh Ingti. Duarbagori pen ilitum apharman nangkechesong pen nangkethurpidun abang lo. Akehai sir Abel Rengma Seth. Alangli LA, Bokajan LAC along amember iklo, Rengma community pen. Lasi rat ahongjai along alangliphan sitame karjap pen kachepiniji aphansi neli choningrilo. Lapen neli pachini ingtung, Bokajan LAC along Women Wing songjapi Sangpi Regina Rongpipi, alangli ke Central along kali, Bokajan LAC along a Women Wing a President iklo. Neli tengnedetlo, mo het Central along akehai sir Darwin Teron ta do si pu, alangli ke Youth Wing along Office Secretary pu. Si alangliphan sitame rat angno kachepachiniji aphansi neli choningrilo. Lapen akehai sir Barnabas Teron, IT Cell Central Committee. Kardom dei ho, kardom dei. Alangliphan tame poho pen. Hello. Hello. Inglong aso, hello. Hello. Inglong aso. Hello. LAC along Women Wing a VP ta mo pen kedo. VP lapen ke Assistant Secretary abang ave-ikdetlo bon. Lasi neli la kapachini angdeng abang ke LAC pen ansi kangtonlo, lapen chuke neli puthot Duarbagori kongchunbang mate secretary aphansi labangso ase kethe. Lake pini nelitum la constituency kethom pen nelitum mass joining mate candidate welcome program kethek along nelitum amei kejapon mei empo kehai Sir Rajesh Tisso, ex candidate Nilip, lapen Central Committee Vice President, lapen aparta ilitum ning theklong, lapen kachehok nai, kachehok nai, MP candidate ilitum asar J I Kathar, IAS retire, lapen aparta ilitum along Central Committee APHLC ameiphu, lapen aparta bai ilitum Central Committee along team pen kevang President, VP President, Secretary aphrangsi nangtumphan kadokave aphan sitame kardom pilo. Lapen non neli pini arpu lahenlo, je non nelitum a CC team keja atum aphansi nelitum hangpo, lasi aphrangsi neli kehangponji lake Deopani a CC a President, Secretary, alangtum CC ase do-an, alangtum Deopani a CC keja atum an an, alangtum arlo kajam bagi dun-iklo. Lapen adukhu. To tangte nelitum ako, nelitum pachini thupo, Nilip constituency President Rajesh Tisso, ex candidate, lapen Central Committee VP, lapen alang jaga lo mungkin thodi bantu nilo. President lo, VP along, lapen Secretary, Secretary abang alangli soidet, tapi pini ningduk alam, nelitum la-an apor ahut, ning arong ahut nangtong lonang, ningduk alam, bonta arnam do alangliphan piniji, lapen non Duarbagori ahin aphan pachini thupo, nelitum ex candidate Bandor Sing Ingti, lasi alangli sitame kechuri pachini lo. President, lapen Secretary ke, General Secretary, Duarbagori constituency, neli Bithang Malo kardom. Lasi neli kadokave aphan pachini thupo, la theng tolsi, neli la theng kejodi kolo kardom. Choro babu lo, Deopani Secretary la part tame, Duarbagori Secretary atum aphan message jani pajut ponpon non. Kepachini pon angbong along, Bokajan LA pen Assistant Secretary Samson Bey alangli kan mo het theklong lasi. Ralo kepachini pachini lo, la part tame Karbi Phobe karju pachini lo. Angsong jatan, alangli din aphan, alangli aphan ding si kito alangli pachini pachini lo. Lason tangte SGB lapen GB atum nelitum amen pu erone lo lasi. Nanglitum nohor atum sitame ladak angsong a-seat ithi tanglo, lahai nangtum kevang eji mari churu lo. Prathum pen Gaonbura rong asar atum lapen Songkori Gaonbura nangtum nangchetongdun pulote, la angsong ajata ni lang aji masi churu lo. Rong asar. Atum ke nangtum jata pulote la angsong ajata ni churu lo. Kepachini. Ave ma rong asar atum ave ma. Lang kha kha lang ri kaching ha jano ang ke sar apor kami meeting ang itu. Labar tame Nilip Karbi Anglong Havar Amei cultural troupe atum do. Cultural secretary Moniram Teron lake hai atum tame angsong amei pachini lo. Labar tame Rongbong Terang. Doma, KCS pen Nilip KCS pen. Longki Killing. Sela atum asami manteng Karbi Anglong pen. Kedeng koi basi. Apor an bolo. Rong asar atum an nangchetongdun pulote dak angsong ajata kevang boi basi churu lo. To tame kepachini angkung abang e lapu. Pachini bonbom nang, non abang ke ilitum joining do, lasi ilitum Central Committee asar do, president do, labar tame alangli sanghut, lapen asong ya do, alangtum atum deng polo nang, dak penang ala lo nang ale do, lasi Beltaram Tanglo punte non kemangso ajatang angsong mali ladak an aphrang an kevang aji aphan si choningri lo dei. Neli hangpon thepo. Ilitum asar amen nangtum aphan dengponpo. Aphrangsi dak chuklo lapen lo, Sarthe Tokbi Rong pen. Running a PS pen. Tenson Rongphar. Tenson Rongphar, BJP. Sarim Ronghang, NDF. Martin Ronghang, NDF. Nondo Tokbi, BJP. Sonila Teronpi, NDF. Roli Leksepi, BJP. Bison Killing, Congress. Andro Tisso, BJP. Bijoy Tokbi, BJP. Bablu Tokbi, BJP. Anand Tokbi, BJP. Rongmon Tokbi, BJP. Ajit Tokbi, BJP. Rita Terangpi, BJP. Nangtum vote. Nangtum aphrang an kevang aji aphan si choningrilo. Nanglitum aphan kevang sar amen dengponpo. Lasi la amen kehang tang ateng pen nanglitum dak aphrang an kevangji aphan si choningrilo. Roi chule thomlo, nanglitum amen ketaram kecharlilong ateng pen nanglitum aphrang an kevangji aphan si choningrilo. Lapen lason tangsi ladak penang an alo nangpale do. Nanglitum methang methang chechiniji apotsi taram tanglo pulote nanglitum aphrang an kevangji aphan si choningrilo. Lapen lapu tovar tame kethoji aphan si choningrilo. Tovar tho-ik tha. Neli ako parjupon thupo. Amen charlilonglo pulote nangtum bang. Eko pa ason ne message apor alam do. Neli pachini thupo po dei. Denson Rongphar, BJP, Sarim Ronghang, NDF, Martin Ronghang, NDF, Nondo Tokbi, BJP, Sonila Terangpi, NDF, Roli Leksepi, BJP, Bison Killing, Congress, Andre Tisso, BJP, Bijoy Tokbi, BJP, Bablu Tokbi, BJP, Anand Tokbi, BJP, Rongbong Tokbi, BJP, Ajit Tokbi, BJP, Rita Terangpi, BJP. Nangtum PS a president secretary atum chechiniji apotsi nangtum aphrang an kevangji aphan si choningrilo. Hiriri PS pen. Charju thengthan nangtum hiriri ade lo bangke. Ben Teron, BJP. Raju Tokbi, BJP. Raju Tokbi, BJP. Royal Tokbi, BJP. Kamson Ingti, BJP. Moniram Teron, ASDC. Jogin, Lapen tame Kambai Tisso, BJP. Prabhat Thengal, BJP. Sing Ingti, BJP. Chandra Tisso, BJP. Jameson Tisso, BJP. Jameson Teron, BJP. Moniram Tisso, BJP. Joysing Rongphar, BJP. Joysing Teron, BJP. Roshan Tisso, BJP. Joysing Rongphar, BJP. Addison Kro, BJP. Nanglitum ta men joilong tanglo pulote aphrang an kevangji aphan si choningrilo. Neli roi thulo, Amit Singh. Lapen tame Rajen Taro, BJP, lake mera BJP lo. Amen joilong tanglo pulote. Lapen tame Moniram Rongphar, Himalangso pen, BJP. Hello. Hello. Charju thengthan number pen. Number PS na dei. Nahun Phangcho, AAP, Babu Rongpi, NDF, Riso Ronghang, NDF, Suren Bey, ASDC, Ajit Tisso, Congress, Jonat Tisso, Congress, Raju Terang, BJP, Amos Phangcho, AAP, Sarbong Phangcho, BJP, Borsing Tisso, BJP, Rupsing Terang, BJP, Joel Phangcho, BJP, Ken Rongpi, BJP, Manisha Tissopi, NDF, Ilyas Teron, BJP, lapen tame Mondor Singh Teron, BJP, Simeon Ronghang, BJP, lapen Rengma latum pen do, Borangso Rengma atum pen, Goaselo Seth Rengma, BJP. Lapen tame Nongkhalo Arju langtha BJP atum jo, netum la APHLC atum along hedi. Nangkejon do atum ke nangtum BJP amonit saidelo. Netum ke ahok ahok result paklangdak paklangdak aja. Nangtum kelong ke banghini aphan kupchokpo, ketok ke bang 2000 puji kali. Lason kali. Netum APHLC atum ke ahok paklangdak aja. Atur Kiring T BJP, Longsing. Chok ba ha. Caption ta ke bang suri hini, wi mati kado ya. Hey, no, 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 ke. Hey, ke lason klem kle ke. Klem kle. Klem kle. Ahok, ahok, ahok. Mane pachorai ka meme. Meme. Ah, pachorai le ke non. BJP ke rem det ko. Rem det ko. BJP. Sami Phangchopi BJP. Hapur Teronpi BJP. Sarsing Ingti BJP. Rosnika Ingtipi Congress. Lake chukula, right wing pen lo, left wing pen. Ako Minu Teronpi BJP yang kita nang langding deh kaya. Oi, Minu Teronpi kiri bu. Live. Rostong Rongphar, NDF, akon PS pen. Jo, BJP atum chelang ta jo, netum ke tangka pen namne pin ta, monit nangdunpik, athe netum ke khei longri ansi kachesong mate de. Netum ke ahok paklang dak, paklang dak aja, chilo bo, oi, Longkiri. Ken Teron, BJP, Tiger PS. Longkiri Tisso, Langkha. Resa Kedia PS. Oh, Langkha, Langkha. Boston Rongphar, ASDC. Julius Tokbi, BJP. Biren Killing, BJP. Prodip Rongphar, BJP. Senthon Terang, BJP. Biren Singnar, BJP. Lias Terang, BJP. Jogeswar Ronghang, BJP. Khoi Tokbi, BJP. John Lekthe, BJP. Bilison Terang, BJP. Romesh Tokbi, BJP. Suten Tokbi, BJP. Prodip Tokbi, BJP. Mohen Terang, BJP. Kangbura Rongphar, BJP. Harsom Rongphar, BJP. Lapar Dame Terang, Harrison Rongphar, BJP. Jonat Rongphar, BJP. Weston Rongphar, BJP. Pratap Rongphar, BJP. Suten Tokbi, BJP. Ritlo Terang, BJP. Saret Bey, MDF pen. Khorsing Terang, BJP. Kardom, Rupsing Teron, BJP. Pini neli constituency along, candidate along BJP atum pen lok sene kayo. La, palai na phelo kado, kado dalang ha. Netum ke la BJP atum ason hadi. Mane, banghini aphan kutuk kup chokpo, hala ketok a-caption abang ke bang suri hini bang suri thom pu kali. Netum ke APHLC atum abang ke netum ahok paklang ta. Lapen ke netum herere, khei lapen longri aphan si netum kachesong binong po. Netum kadokave ta khei lapen longri aphan si kachesong ajoine pensi alangtum herere lapen alangtum ta chini khei longri kesung binong lo pu kachini ajoine si alangtum pini apor an APHLC along tangka maha ave ta mena kejoin dun. Kardom. Mirina Tissopi, BJP. Manai Tissopi, BJP. Nangli ke lapen lo. Lapen lo. Oh, nangli kono PS pen lo. Panjan tadi. Oh, ame tik. Oh, do, oh, amo hadir cek tu ta ke. Kalang, kalang di. Kali. Panjan ni BJP ke ave si ave lo ke. Terek tang lo ke. Katang lo BJP ke chili chila angkur angkar hela helang lo. Kalang di. Bosong Terang, BJP. Roel Kalang le. Kalang lang. Kalang di. Chok. BJP ke khei pajir party mati di. Bang khei party hala ke. Bengali Bihari party chonghoi lang. Lalo. Oh. Kalang hai. Ha, ha, ha. Non, non. Ha, ha. Lalo, lalo. Non ke jai sar ke. DC manta. Oh, aron lam chini la. Hai, te klemvekji pu ning theklong. Lang ra. Tik si une. BJP, Wesley Ronghang, ASDC, Serlong Lekthe, Congress, John Rongpi, BJP, Ophui Ingtipi, BJP, Puladong pen, lake BJP, Panjan pen lo. Lake awareness kelong ke la cholo. Lake mangkulang bode neliphan nangthan ik donglo, neli nangparjudun ikpo. Lapen non la kehangtang amen kacharjulong pen abang pudam ke ladak aphrang vang iknon, non nelitum asar pen dengpon ikpo. Bang paprabik juno. Lasi pini prekjam aparty pen. APHLC along nangchepalongdun abangphu bangphi do-an seta aphan ta pini ilitum asar J I Kathar, President, MP candidate, alangli pensi